Azul fell-awen, xir fell-awen, isem-iw Sufyan, 26 sna di leɛmer-iw, xeddmeɣ d un électricien, d'origine Tizi Ouzou, beaucoup plus Buzgan. Bon, lliɣ ttɛiciɣ am Leqbayel akkit, am les jeunes akk Leqbayel, d acu, lḥemd Rebbi ad t-cekkreɣ, sɛiɣ l'occasion tturebbaɣ di twacult ouverte, voilà, ccɣel ččuren d ssmaḥ, ččuren d annuz, beaucoup plus ar Sidi Rebbi. Ça m'a permis ad issineɣ leḥwayeǧ vraiment d timeqqranin. D tawacult ur tmal ara ar ddiyana, ur tmal ara daɣen ar wayen nniḍen. Tella simple, tettɛici, ccɣel les traditions, teṭṭafar beaucoup plus les traditions. Ur ufiɣ ara lferḥ-iw deg wannect-nni, lliɣ d lɛebd yettqelliben Sidi Rebbi. Dès mon jeune âge, akken i ɣ-d-ḥekkun nekkni leɛwayed s Leqbayel, qqaren-aɣ-id Rebbi yella akka, Rebbi yella akka, Rebbi yella akka. Ccɣel des fois ssexlaɛen-aɣ, fehmeḍ? Ak-qqaren Sidi Rebbi ineqq, ak-qqaren Sidi Rebbi iceggeɛ-aɣ-d ar ddunit-agi uniquement pour souffrir. Donc, quelque part, ur ufiɣ ara lehna. Ttxemmimeɣ ayɣer même tawacult-iw ur teddi d wigi, ur teddi d wigi-nni. Qqareɣ-as ayɣer, finalement. Imir, Rebbi ɣur-i, c'était indéfini, c'était quelque chose, amek akka i d-sfehmeɣ, ur t-fhimeɣ ara, mais en même temps, setḥaɣ ad t-qelbeɣ. Ccɣel, ugadeɣ-t, ttugadeɣ-t, même ayen xeddmeɣ, ttugadeɣ-t. S-qqareɣ ad ɣ-iɛaqeb, s-qqareɣ ayɣer i ɣ-d-ifka lqaɛa. Donc, quelque part, gar-neɣ tugdi ar daxel n wulawen-nneɣ, quelque part, netturebba-d s wannect-agi-nni. Xedmeɣ aṭas n leḥwayeǧ ur s-yeɛǧiben ara certainement i Sidi Rebbi. D ayen yesseḥzanen ul n Sidi Rebbi, wannect-agi-nni. Ur s-qqareɣ ara Sidi Rebbi isemmeḥ. C'était, ɣur-i nekki, dayen. Iban luleɣ-d, iḍegger-iyi-d Sidi Rebbi, deg ixemmimen-iw imir, iḍegger-iyi-d Sidi Rebbi ɣer lqaɛa. Après, yejmeɛ, iḍegger ɣer tmes, neɣ ixemmimen-is yeɛǧeb, nekk ttɛiciɣ kan. Vraiment, ḍrant-d leḥwayeǧ d timeqqranin di tudert-iw, c'est des déceptions, llant leḥwayeǧ ur yessefraḥen ara diɣen, mais beaucoup plus, ttwaliɣ toujours anda ara rreɣ azekka. À chaque fois, par exemple, i d-teḍru lḥaǧa, ad s-qqareɣ anda-t Sidi Rebbi di lḥaǧa-yagi-nni. Ayɣer Sidi Rebbi i yeǧǧa yexdem annect-agi-nni? Finalement, lukan yexisti, di lmux-iw imir, lukan yexisti, ayɣer i yeǧǧa wwḍeɣ lḥala-yagi-nni? Ɣliɣ neɣ mačči muḥal ad tettxemmimeḍ ur yexisti ara Rebbi. Tessneḍ ayɣer i ɣ-yeǧǧa. Ad tettwaliḍ amek tamurt-nneɣ ur tettubarek ara, ad tettwaliḍ leḥwayeǧ di tudert-ik ur ssefraḥent ara. Après, qqareɣ-as, ayɣer? Ayɣer, il est où Rebbi deg wannect-agi-nni? D acu le rôle-ines Sidi Rebbi di tudert-iw nekk? Ayɣer i yi-d-yefka? Steqsayeɣ iman-iw mliḥ. Lliɣ di le CEM, ccɣel sɛiɣ problème d ccix. Iḥqer-iyi, iḥqer-iyi dans le sens que ttpoziɣ-as aṭas les questions. Ttpoziɣ-as, ccix-agi-nni yella d ccix n ddiyana. Après, ttpoziɣ-as mliḥ les questions ɣef lecɣal-agi, llant leḥwayeǧ ur tent-fhimeɣ ara. Après, ma ad leḥqeɣ ɣur-s, ttpoziɣ-as-tent, yessufuɣ-iyi-d même daxel la classe. Ccɣel yettwali-yi-d am akken ffɣeɣ i ubrid, ur ilaq ara ad s-poziɣ les questions am tidak-nni. Ccɣel ɣur-s sefqaɛeɣ-t. Donc, ma ad leḥqeɣ s axxam, ça me traumatise quelque part. Ad s-qqareɣ, ayɣer i yi-ḥqer à ce point ur d-yettrépondi ara? Ayɣer, puisque les élèves nniḍen yella yid-sen gentil, nekki ur yettili ara yid-i gentil. Ttḥussuɣ iman-iw, je suis rejeté daxel la classe. Donc, ça m'a traumatisé quelque part. Umbeɛd lliɣ sseqsayeɣ, ccteɣ akkagi-nni, xeẓreɣ akk l'administration, ẓriɣ akk d wiyaḍ, ak-qqaren, anef-as kan, peut-être ikreh-ik, peut-être akkagi-nni. Nekk ur d-tekcem l'idée-nni acu yekreh. Ɛla xaṭer lliɣ d lɛebd yesseqsayen kan. Pas plus, pas moins, ur s-bɣiɣ la lmal i netta, ur s-bɣiɣ la, si bɣiɣ ad fehmeɣ. D acu yebɣa ad yini netta, llant leḥwayeǧ ur netfehim ara. Quelque part, nekkni ur nezmir ad nseqsi imawlan-nneɣ, dans ce sens. Nettaf iman-nneɣ beaucoup plus mi ara nseqsi ɣer lecyux-nneɣ, mais ttxemmimeɣ acuɣer. Lmasiḥ, c'est une vraiment expérience formidable, lḥaǧa yessefraḥen, lḥaǧa yelhan mliḥ di tudert-iw, c'est la seule chose peut-être ar tura i d-ɛaceɣ, à part tuɣalin-ines, du moment que mazal ur d-yuɣal ara. Lliɣ d lɛebd deg i d-yettqelliben, umbeɛd straversiɣ yiwet tmeqbert. Iwakken justement ad ruḥeɣ ɣer l'école-agi-nni, umbeɛd ma leḥqeɣ ɣer tmeqbert-nni, à chaque fois je me posais des questions, steqsayeɣ iman-iw, qqareɣ-as, amek, lliɣ sɛiɣ yiwen yettili-yi, yemmut dinna ussan-nni kan. nɣan-t de les événements-nni en 2001. Steqsayeɣ, as-qqareɣ, ayɣer wagini ad d-ikker yiwen ad immet, après, point. Immut, ttun-t lɣaci, ayɣer Sidi Ṛebbi i ɣ-d-ixleq i wakken ad nuɣal ar wakal-agi-nni? C'est pas normal ça. Après, ttqerribeɣ, mačči d abrid à l'école-inu winna. Abrid à l'école, yella yiwen ubrid normal, d abrid ameqqran, abrid les voitures, akk. Mi yettɛedday spécialement sinna. À chaque fois ad leḥqeɣ amḍiq-nni steqsayeɣ. Qqareɣ Sidi Ṛebbi, ayɣer nekk i d-txelqeḍ bac ad qqleɣ ar wakal-inna, j'accepte pas. Wakken kan ad sufriɣ, wakken ad qqleɣ ar din, non, je refuse. Umbeɛd leḥqeɣ ass-nni, tameddit, nesɛa des cours akkagini, nniɣ-ak-id d tacixet-agi-inu. Tameddit-nni steqsaɣ-tt. Qqareɣ-as, a madame, ayɣer Sidi Ṛebbi nlul-d i wakken ad ɣ-yenɣ umbeɛd? Après, tettarra-yi-d, teqqar-ak, ur yi-d-steqsay ara lhedra-yagi-nni, puisque wagi d lecɣal n Sidi Ṛebbi. Ma txedmeḍ ayen yelhan, ad tettuselkeḍ, ccɣel ad tkecmeḍ lǧennet, ma ur texdimeḍ ara. Après, répondiɣ-as, nniɣ-as, est-ce que tzemreḍ ad txedmeḍ kemm ayen yelhan akk di tudert-im? Après, ad tkecmeḍ directement lǧennet, neɣ ad txedmeḍ akk ayen diri, ad d-yas lawan, ad txedmeḍ lḥaǧa, Sidi Ṛebbi, est-ce que d lmizan ad d-iṭṭef ɣur-m? Mbeɛd ur s-yeɛǧib ara lḥal, ṣubbeɣ-d tameddit-nni, qqleɣ-d s axxam, lliɣ steqsayeɣ, qqareɣ-as, uɣaleɣ-d ar même amḍiq-nni, yella yiwen umeddakel-iw yid-i, steqsaɣ-t. Nniɣ-as, d acu tenniḍ mi ara d-tlaleḍ umbeɛd ad temmteḍ? Nniɣ-as, d acu, acuɣer? D acu-t ɣur-k wanect-agi-nni? Ad k-iqqar wagi d lecɣal n Sidi Ṛebbi, nekk luleɣ-d i wakken ad mmteɣ, luleɣ-d i wakken ad sufriɣ. Yenna-yi-d i kečč, nniɣ-as nekki non. Ur qbileɣ ara annect-agi-nni, du moment que aql-i je suis en pleine liberté. Wwḍeɣ-d s axxam, steqsaɣ imawlan-iw, nniɣ-asen acuɣer, nnan-d wigi ad timɣureḍ ad tfehmeḍ. Après, sinna ffɣeɣ-d tameddit-nni, ufiɣ-d akka dans une place akkagini dinna ɣur-neɣ, Buzgan, ufiɣ-d Meḥmud. C'est un pasteur. Lawan-nni mačči d apasteur, yusa-d ar dinna, mbeɛd, en même temps d Remḍan. Iruḥ-d ɣur-i, yesteqsa-yi-d azul fell-ak, ayen akk akka. Ad k-iqqar, est-ce que tettuẓumem dagini, taddart-agi-nwen? Nniɣ-as, nekk lliɣ d lɛebd ur yettuẓumen ara, sincèrement. Lliɣ ur ttuẓumeɣ ara, puisque mačči vraiment ur zmireɣ ara neɣ quelque chose akkagi, mais ur umineɣ ara yes, ur steɛṛfeɣ ara s, vraiment Sidi Ṛebbi yettarra-yi-d, puisque ur ufiɣ ara les questions, ur ufiɣ ara les réponses i les questions-inu avant ad uẓumeɣ. Nniɣ-as ma ufiɣ les réponses i les questions-inu. Sinna yefka-yi-d un évangile, yenna-k, ɣer-it, yekkumansi yettbecciṛ-iyi-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, akka, akka qqareɣ-as, waxaṭer, wagi d iṛumyen, wagi mačči d nekkni. Ayɣer i d-qqar ara nekk ɣef Lmasiḥ-agi, Lmasiḥ, Jésus-agi-nni, cfiɣ yenna-d awal-agi-nni, Jésus, nniɣ-as ala, nniɣ Jésus-agi selleɣ-as di les films. Nniɣ ttwaliɣ di les films, k-iqqar ala, k-iqqar yemmut ɣef ddnubat-inek, yemmut i wakken ad teḥyuḍ kečč, i wakken ad tettuselkeḍ. Ikumansi xelɛeɣ, nniɣ-as, oh, lɛebd yemmut fell-i. Mbeɛd iruḥ, yeǧǧa-d l'évangile-nni, iruḥ yefka-aɣ-d l'adresse-ines ar Larebɛa, yak ma bɣam ad tasem ɣur-neɣ, yenna-t, waḥed 3 jours plus tard, ulac wi yesteqsan fell-as, ulac, yuɣal-d. Yuɣal-d yesteqsa-yaɣ-id, yufa-yaɣ-id dinna, k-iqqar, amek ur d-truḥem ara ɣur-i, ncedha-ken, ad nqeṣṣer yid-wen, yenna-t, ruḥeɣ poseɣ-as quelques questions. Nniɣ-as acuɣer i yemmut fell-i. Nniɣ-as personnellement, nniɣ-as ur steqsayeɣ ara acuɣer i yemmut ɣef flani, neɣ flani, nniɣ-as acuɣer i yemmut fell-i. Yenna-k yemmut puisque iḥemmel-ik. Après, mi d-yenna awal-agi iḥemmel-ik, ccɣel tchange akk tudert, mačči tchange tudert, tchange la conception n Ṛebbi di tudert-iw. Ttwaliɣ-t zik, mačči d, ur iḥemmel ara, puisque akken neqqar akken nekkni s Leqbayel, s lɛeqliya neɣ akk, yefka-yi-d ar tmurt-agi, ixdem-iyi-d akka, ixdem-iyi-d akka, alors que c'est pas vrai. C'est pas le vrai message, c'est pas ça. Leḥmala n Sidi Ṛebbi, c'est mugreɣ-tt-id. L'instant-nni mugreɣ-d leḥmala n Sidi Ṛebbi, nniɣ-as, comment ça se fait que iḥemmel-iyi nekki? Yenna-yi-d yiwen wawal qui m'a beaucoup plus touché. Yenna-k lukan kečč kan i yellan di le monde, yenna-k ad yemmet fell-ak. Yenna-k mačči ɣef medden, yenna-k lukan kečč kan i d-ilulen akk di le monde. Nniɣ-as, ah ouais, nniɣ-as, ṣafi iḥemmel-iyi à ce point, yenna-k iḥemmel-ik. Mbeɛd, yenna-k ad ken-id-ɛerḍeɣ ad d-tasem le culte, yenna-k ad nẓall ensemble. Ben, uqbel ad ruḥeɣ ɣer le culte-nni, lliɣ ṭṭseɣ. Ccetwa lweqt-nni. Après, ageffur, yenna-t, même qrib, ass-nni, ass yella normal, mais deg yiḍ-nni yeɣli-d kullec pour nous empêcher ad nruḥ ar tmezgida, on décide ad nruḥ akk, je t'assure ad d-ɣlin d iẓra deg ubrid, pour nous empêcher ad nruḥ ar dinna. Nruḥ-d quand même akkenni, nelḥa-d cwiya à pied, puisque afurgun yella yespaṭini. Nruḥ nesteqsay akk wagar-aneɣ daxel ufurgun, puisque ur numin ara s Lmasiḥ. Mi nesɛa akken kra leḥwayeǧ, nesteqsay akk iman-nneɣ deg ubrid, d acu-t Lmasiḥ, d acu-t akka, est-ce que yemmut, est-ce que vraiment, est-ce que mačči d ddin iṛumiyen, est-ce que ur heddren ara fell-aneɣ i taddart, ma nuɣal-d, ad s-inin wid akken ad zzenzen ddin-nsen, est-ce que akka, est-ce que akka. Newweḍ, nekcem ar daxel tmezgida-nni dinna di Larebɛa, nettẓalla, après Sidi Ṛebbi. Les questions akk i nesteqsay akken deg ubrid, nufa akk la réponse-nsent. Iferq-d awal n Sidi Ṛebbi, d ayen i nesteqsay akken deg ubrid i nufa. Vraiment, am akken yedda yid-neɣ Meḥmud, yekteb akk les questions i nesteqsay akken, yerrepondi-d akk fell-asent dinna. Mais vraiment, après Sidi Ṛebbi, ḥusseɣ s la présence-ines, ihḍer-aɣ-id dinna, vraiment, c'est un plaisir. Nḥemd Ṛebbi ad t-neckeṛ. À partir lweqt-nni, voilà, vraiment, leḥḥuɣ ɣer tmezgida, c'était dans les années 2001, bien sûr. D acu ijebden beaucoup plus ar Lmasiḥ, c'est d annect-agi-nni. Nniɣ-as amek, iḥemmel-iyi, iḥemmel akk medden, c'est sans exception. Puisque zik i qqaren Lmasiḥ iṛumiyen kan. Lmasiḥ, nekki, la définition n Lmasiḥ, c'est même pas un prophète. C'est quelqu'un kan akkagini yusa-d, ccɣel ɛebden-t, d lɛebd ɛebden-t, nekni uɣen-aɣ tanumi am akken c'est beaucoup plus occidental et européen Lmasiḥ-agi-nni. Finalement, Sidi Ṛebbi yefka-d Lmasiḥ i leǧnas merra. C'est vrai, d lḥaǧa yuɛren ad teṭṭfeḍ la décision ad tqerbeḍ ɣer Lmasiḥ, u ad tqerbeḍ dans ce sens. Puisque personnellement, ad d-fkeɣ kan une petite expérience diɣen, nniɣ-as, jamais nekk ad qqleɣ d amasiḥi, du moment que ur ruḥeɣ ɣer Fransa, ur qqleɣ ara s un Européen. Mais non. C'est vrai, yuɛer ad txedmeḍ le premier pas, yuɛer ad tqerbeḍ ɣur-s. Yuɛer ad terẓeḍ leqyud-nni akk i k-iṭṭfen zik, soit d ddiyana, soit d leḥya, yal yiwen d acu i t-iṭṭfen. Mais vraiment, Sidi Ṛebbi yesrusuy-d lehna deg umdan, qerreb. Ad tqerbeḍ, ad twaliḍ Lmasiḥ. Nḥemd Ṛebbi, ad t-neckeṛ, c'est vrai, tchange tudert-iw, pas radicalement, akken qqaren akken. Je suis pas parfait diɣen, ur qqareɣ ara ma lliɣ d amasiḥi, aql-i lhiɣ à 100%, neɣ, mais j'essaie d'être vraiment un disciple. Voilà, j'essaie ad qerbeɣ ɣer Sidi Ṛebbi. Je découvre Sidi Ṛebbi de jour en jour. Ass wass, sdécouvriɣ-d Sidi Ṛebbi, ttafeɣ-d leḥwayeǧ vraiment d ayen yessefraḥen. C'est vrai, c'est pas vraiment dans le sens que c'est pas possible, mais yeshel. Yeshel ma tumneḍ vraiment Sidi Ṛebbi. Steqsi, ad testeqsiḍ akkagini, ad s-tiniḍ, même si tumineḍ ara lɛebd, mi steqsi Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yettarra-d lehna ɣer wulawen, ad ittuci imdanen, mais vraiment, ad tchange tudert-ik, ad tḥusseḍ s lehna, ad tḥusseḍ belli tɛebdeḍ Ṛebbi, il y a une certaine relation tettɛiceḍ akked Sidi Ṛebbi. Akken i yenna Lmasiḥ di tudert, deg wawal-is, nekk i d abrid, i d tidet, i d tudert. Vraiment, c'est un passage qui m'a beaucoup plus touché. Yenna-k, nekk i d abrid, d abrid ar wanida? Ar Sidi Ṛebbi. Nekk i d tidet, ur yeskiddib ara. Nekk i d tudert, ad tɛiceḍ. Donc, quelque part, il résume, annect-agi, le verset-agi, il résume vraiment une vie d'un chrétien. C'est, ma testeqsayeḍ vraiment, xẓer annect-agi. Testi, jerreb Sidi Ṛebbi, xẓer, qerreb ar ɣur-s, ad twaliḍ tudert-ik. Ad ken-ibarek Ṛebbi, lehna n Lmasiḥ ɣef yal yiwen, yal yiwen.